everybody. Just want to share something as I'm driving towards my work. Many times we say that, bishi bar koi dina ami khan ki, ami khan laga bimar te, ami khan laga dukh te, or ami khan laga nathaka te, poverty te ami khan koi de ki Isor laga plan he ase hobola enika. Moi laga jibon te enika hobole karne. Enika bishi bar koi de ami khan na. But today I want to say something that we need to understand God's knowledge and God's plan, because these are two different things. Isor jane ami khan laga jibon te ki hoi ase, hoile bi it could not be, it might not be God's plan. For example, Eden Garden te Adam aro Eve tai te thaka time te Isor jane toh tai jun tai laga kotha namani bole ase. Isor jane toh tai laga, tai ki koishe etu disobey kuri bole ase. Isor jane toh, God knew it. It was in God's knowledge, but it was not God's plan for Adam and Eve to fall from his presence. Etu kuntu jibon asile, etu para giri bole Isor laga plan thaka nai toh, but God knew it. Also, Job, if you look at Job, we all know that who was behind that calamities in his life, in Job's life. God knew it, that these things are going to happen with Job, but it was not God's plan. Na? So we need to understand the difference between God's plan and God's knowledge. Just because there's bad things in are happening doesn't mean that it is God's plan. Yes, God knows about it. God has knowledge of what we are going through, but it is not God's plan. It might not be God's plan. And Isor laga plan hoi koile mane ami khan Isor laga plan ase koina ami khan laga jibon te etu lui thaki bole laga nohoi toh na. So kuntu Isor laga plan nohoi, ami khan, we just need to kick it out from our life in the name of Jesus. Ami khan, we don't need to receive that. We don't need to accept that it's God's plan in my life. No, it's God's knowledge, but it is not God's plan. So ami khan, it's good for us to understand between these two, na? God's knowledge and God's plan. Yeah? So, if there's thing happening in your life which is not in God's plan, and how do you know? You know it by the word of God, and you can discern it by the word of God. Isor laga kotha para janibo paribo de. Etu nimite Isor laga kotha para sai kena apuni laga jibon te ki hoi ase, etu Isor laga plan nohoi koile mane, Isor laga knowledge to ase, hoile bi Isor laga plan nohoi koile mane, apuni etu apuni laga jibon te lui thaki bole kam nai de. We need to break that off in the name of Jesus, and you can be free. So bless you with this small, short insight. Just sharing what I understand. God bless you. Just about to reach my workplace. Bye bye.